Assalamualaikum. Good morning. How are you all, my students? I know all of my students are fine. Today, we learn about family, but we study and now and express the conversation which has family tab. Let's go. This is the conversation between Nadia and Zefa. Nadia, who are the people who watched your performance in graduation party yesterday? Zefa, my mother and my father watched me yesterday. So, both of my parents saw my dance performance. Percakapan pertama adalah percakapan antara Nadia dan Zefa. Nadia bertanya, siapa orang-orang yang menonton penampilan kamu pada saat perpisahan kemarin? Zefa menjawab, mamahku dan papahku menontonku kemarin. Jadi, kedua orang tuaku menonton penampilan tariku. 2. The conversation between Unyil and his mom. Unyil, who are your parents, Mom? Mom, your mom's parents are just called as grandparents. My mother is your grandmother, but my father is your grandfather. Percakapan kedua adalah percakapan antara Unyil dan ibunya. Unyil bertanya, siapa orang tuanya ibu, Bu? Ibunya menjawab, orang tua ibumu disebut sebagai kakek nenek. Ibuku adalah nenekmu, sedangkan ayahku adalah kakekmu. 3. The conversation between Brigitta and Fanny. Brigitta, you have ever played with Laura? I know that Laura is your cousin. She is my course mate. We took dance course at the same place, Gempita Dance Course. Fanny, that's true, Brig. Her father is my mother's older brother, so her mother is my uncle. Percakapan ketiga adalah percakapan antara Brigitta dan Fanny. Brigitta berbicara seperti ini pada Fanny. Kamu pernah bermain dengan Laura? Aku tahu bahwa Laura adalah sepupumu. Dia adalah teman lesku. Kita mengambil les nari di tempat yang sama. Kursus nari Gempita. Dan Fanny bereaksi seperti ini. Wah, benar sekali, Brig. Ayahnya dia adalah kakak laki-laki pertama ibuku. Jadi ayahnya adalah omku atau pamanku. 4. The conversation between Arum and Devi. Arum, Dev, even though you are still little, you have one nephew and one niece. Amazing! You become a noun in young age. Your age is not far from your nephew and niece. You and your niece and nephew look like siblings. Devi, that is because my second older sister has delivered
her twin newborn babies now. My mother becomes a young grandmother, and my grandparents become great-grandparents too. My nephew and my niece call my grandparents as great-grandmother and great-grandfather. Percakapan keempat adalah percakapan antara Arum dan Devi. Percakapan ini bercerita tentang kekaguman Arum kepada Devi. Kenapa? Karena Devi sudah memiliki keponakan. Wah, 2 keponakan, laki-laki dan perempuan. Padahal usia mereka sangat kecil. Mereka masih berusia 7 tahun. Inilah percakapan antara Arum dan Devi. Arum. Dev, walaupun kamu masih kecil, kamu sudah punya 1 ponakan laki-laki dan 1 ponakan perempuan. Hebat, kamu menjadi tante di usia yang muda. Usiamu tidak jauh dari keponakan laki-lakimu dan keponakan perempuanmu. Kamu dan keponakan laki-laki maupun keponakan perempuanmu terlihat seperti saudara kandung. Devi menjawab, itu karena kakak kedua perempuanku sudah melahirkan 2 anak kembar sekarang. Ibuku menjadi nenek muda dan kakek nenekku menjadi kakek nenek buyut juga. Ponakan laki-laki dan ponakan perempuanku memanggil kakek nenekku sebagai kakek nenek buyut dan kakek buyut. The last conversation. Arkananta. Our religion teacher has not attended for 2 weeks. What's the reason that he has absent for 2 weeks? Fena. Her youngest daughter has appendicitis, so she must have surgery. He must take care of his daughter. Percakapan terakhir adalah percakapan antara Arkananta dan Fena. Suatu ketika, Arkananta bingung. Kenapa guru agama mereka tidak masuk selama 2 minggu? Beginilah percakapan antara Arkananta dan Fena. Arkananta bertanya, guru agama kita tidak masuk selama 2 minggu. Apa ya alasan yang menyebabkan beliau tidak masuk selama 2 minggu? Fena menjawab, anak perempuan bungsunya memiliki penyakit radang usus buntu. Jadi dia harus operasi. Beliau harus menjaga anak perempuannya.